Oke, kali ini kita cari spot berburu di kebun karet. Tuh, di depan ada pokok durian. Dan ini ada anak sungai. Ini tempat mancing. Kita menemukan satu buruan. Di mana? Mana? Oke guys, di depan ada tupai. Tuh. Nyangkut guys, nyangkut guys, sebelah sana. Oh jatuh guys, udah jatuh. Cari. One shot, one kill. Headshot. Siap. Kali ini saya di atas sungai guys. Tuh. Bentar. Nih. Saya pegangan di pohon. Udah mati nih. Ini pohon karet yang udah mati. Tuh di atas tuh. Oke guys, saya melanjutkan pemburuan sendirian karena teman saya lagi ke sungai. Katanya dia sakit perut. Saya melihat ular mengarah ke semak-semak itu guys. Saya nggak berani ke sana. Saya mau ke ambil jalur ini aja. Di sini banyak burung kutilang. Tuh. Oke. Saya nggak bisa shoot sambil vlog, jadi saya shoot dulu.
Oke, kita lanjut. Oke, sampai di sini video hari ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Thank you. Oke guys, kita pulang. Oh, ternyata saya turun guys. Lewat sana, lewat sana.